Diferente es el reacción del cuantos magay atende con el State of the City Address del alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar en antes aga na Konseho Lokal. Positivo el reacción del presidente del Zamboanga Business Chamber of Commerce, Edwin To, con el discurso de la alcaldesa, siendo mucho este mag-acomplecimiento que ella puede cumplir, especialmente na de este priority program el seguridad, salud y educación. Pero asegun kunto, tiene lang dos maga importante asunto que no hay puede discutir más el alcaldesa na susoka. El una, amo el asunto del power supply na ciudad. Importante según que tiene reliable y affordable power supply el ciudad de Zamboanga. First, I would like to congratulate our mayor, Mayor Beng, for a very well encompassing. On my way here, I thought the radio was saying it will only be 15 minutes, 30 minutes, but I'm glad. No? It was 1 hour, 30 minutes, and it covered all the bases, economic, social, health, security, and everything was covered. I would like to see more assertive, more move that will really give us ample power supply in the city. Fuera na aspeto de seguridad, importante también según el aspeto de power supply, a ver para puede invita pa más maga-investor aquí na ciudad de Zamboanga. Ay man alanganin según man invest el maga negosyante aquí na ciudad, sino hay bastante supply de kuryente. Like we said, we want to bring in more investment. So do we have enough power to energize? Kasi the last thing we want, we have big factories coming in, kabatang brown out our community. So that becomes unwelcome. Kasi right now, where Zamboanga is dependent on the cooperative called Zamcelco. So if they will not do their homework, Zamcelco mucho supply power. If they will not contract, they will not buy. If they will not do their homework, investors, the moment they come in, that will cause more brownout into the city. Mientras tanto, alegre también el concejal Aljian Edding, kaya incluye la alcaldesa na su discurso el positivo noticia para na sector de agricultura. Si Edding el chairman na Komite del Agricultura na Konseho Lokal. Bonito kay por causa yan report de kay kita increase of yield na diaton mga palay cuanto metric tons kal yasubi. At the same time, yasubi tamen ang production di aton del prawns, del seaweed, i head on tamen ele tapi di man address kita problema del cocolisap. Mentras manageable pa el cocolisap, necesita kita te man address, man contain, i-traba kita para man eradicate. And good to note kay el diaton Nolesan City Agriculture had come up with a concoction. It's a very inexpensive concoction of just 1 liter of water with a tablespoon of coconut oil or any vegetable oil and some liquid detergent, and it was proven effective man tamen. Ya alaba también si Edding con el bonito mensaje de la alcaldesa que tapidi con el mga oficiales del gobierno local para man envision si cosa el bueno para na futuro del pueblo. Positive el mi reaction con el report del alcaldesa kay por causa con el disciplinato tabta pidigan ele que debe kita man envision for a better Zamboanga, itapidigat ele que trabaja kita junto, todo kita, trabaja junto por amor del diaton ciudad. Kaya syempre, como cosa yo pirmi ta habla, esta kat kita pirmi unido y continua kita el buen servicio na diaton ciudad. Satisfecho también el concejal Charlie Mariano Nasoca del alcaldesa. Asegun con Mariano, si ay dale ele grado con el alcaldesa base na de este maga-acomplecimiento, ay dale ele con este grado de 85%. Para con él, hace buenamente el alcaldesa con di su trabajo, pero necesita pa segundale mucho esfuerzo el presente administración para resolver con el problema de tráfico na ciudad. And I think she has done her job quite well insofar as expressing to the council and the people of Zamboanga el mga finer points del DCU program of government. And I think in a scale of 1 to 10, I would give her 85%. Amo lang, tiene cuantos mga areas of concern que necesita siguro kita dale pa esfuerzo, no? Like for example, el abrida del additional new roads aquí na diaton ciudad, el resolution del traffic problem in a comprehensive way, which has something to do also, or this is interrelated to the opening of roads. And possibly eventually, pwede as a workable and functional kung ese usable ya el bypass road del diaton ciudad. That will also contribute to the overall traffic situation in the city of Zamboanga. Apuera con ese, pwede también yo hablar que uno del mga areas que debe siguro konsentra kita, public investment, el education del diaton mga jóvenes. Como ya dali mira en antes, no? Tiene man exposure el di aton mga el fondo di aton na improvement del lot del di aton mga out of school youth pati mga in school youth, pero necesita siguro aumenta pagad el di aton esfuerzo para man improve el di la sitwasyon. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.